Ullut 19-inanngorput kommuninut qinersinissatsinnut, tassa aprilip sisamaani kommuninut qinersissagatta. Qaasuitsup Kommunia marlunngorlugu avinneqartussaavoq, maanilu Qaasuitsup Kommuni kujallinngorumaartussamiippugut Aasiaat katersortarfianiilluta. Raatiukkut tusarnaartut tusarnaarluarnissaannik kissaappakka, TV-kkullu malinnaasusi ilissi aamma isiginnaarluarisi. Minnerunngitsumillu katersortarfimmut maanga takkussimasut qinersisartut ilissilu qineqqusaartut tamassi tamassa. Partiit isumaat anguniagaallu akunnermi ataatsimi apeqqarissaarfigissavakka. Aalajangersimasumillu sammisaqassaagut, qulequttat assigiinngitsut pingasut angumerisinnaasagut angumerissavagut. Taavalu qineqqusaartut paarlakaattussaanngillat. Siullermik sammissavarput meeqqat. Qaasuitsup Kommunia avinneqarpat suliassaq annerpaasaq ilagigunannguatsinnik sullissineq isumaginninnerlu. Qaasuitsup Kommuniani isumaginnittoqarfimmi sullissineq pitsaanngitsoq tusagassiuutitigut sammineqartarpoq. Atorfippassuit inuttalerneqarsimanngillat, naak meeqqanik atugarliortunik naammattuisoqartillugu nalunaartoqartaraluartoq. Sullissineq pitsaanngilarooq, inunnik sullissisunik ilinniarsimasunik amerlasuunik aamma amigaateqartoqarpoq. Innuttaasullu kommunimut saaffiginnissinnaagaluarlutik saaffissaaleqisartut meeqqap illersuisuata oqaatigaa, atagu ilanngutassiaq takusaqarfigilaariartigu. MIO siunnermik saaffiginnittartut imaattoq. Amerlangaatsiartut tassani Aasiaat nunaqarfimminngaanniit saaffiginnittartut. Aamma ajoraluartumik kommunimi sullissinermik imaluunniit inuit misigisimasut sullinneqarnermini imaattoq pitsaanerusumik sullinneqarsinnaasut taakkua tigusarpagut, siunnersortarpagut, taavalu aamma Qeqertarsuarninngaanniit aamma annertungaatsiartumik saaffigineqartarpagut. Suunukua saaffiginnissutigineqartartut? Tassa meerarsianut tunngasut kisianni aamma kanngutsaatuliornernut tunngasut annertungaatsiartumik tigusaqarfigisarpagut. Eqqumaffigisassaqarluinnassavaat kommunip iluani innuttaasut qanoq sullinneqarneri malinnaaviginissaat. Ja, meeqqat illersuisuat tusarparput. Isumaginninnermi isumaginnittoqarfiup sullissinera partiiveqanngilaq, innuttaasullu saaffissaaleqisartut. Una kommuni avinneqarpat qanoq pitsaanerusumik sullinneqarsinnaalissappat sorleq nappaaqqaassanerpoq. Angutitaat Jess Svane, Siumut. Aap, qujanarujussuaq aamma meeqqat oqaaseqartartut siullermik Siumuminngaanniit quttavinngorujussuarniarparput, uagut inuiaqatigiiusugut kalaallit sajuppillamtimmatigut meerartatsinnut sumiginnaaneq annertooq pillugu. Uagut Siumuminngaanniit oqaatigerusupparput aamma nassuerutigalugu ullumikkut inulerinermik sullisseriaaserput. Arlaatigut qulaajaaffigalugu suliarisariaqalerparput. Politikerit atuisut sullissisullu akunnitsinni suleqatigiinnikkut suliassaq imaannaanngitsoq ataatsimoorullugu suliaralugu uagut Siumuminngaanniit peqataaffigerusupparput, kisianni aamma oqaatiginngitsoorneqarsinnaanngilaq uani meeqqat oqaaseqartartuata nammineq oqaatigisaa kommuni allaffialiarusuttoqarneq ajortoq ilaatigullu sullinneqarneq aamma tassani pissutaatinneqarluni. Isumaqarpunga aamma tamatsinnut oqaatigisariaqartoq inuiaqatigiit tamatta pisussaaffeqarpugut pasittaassaqarutta nalunaarutiginninnissamut, taanna kajumissaarutigerusuppara Siumup tungaaninngaanniit. Ilumoortortaqarpoq ullumikkut suleriaaserput imaappoq: Ilaqutariit meerartallit ikiorneqarnissamik saaffiginnippata. Taava suleriaaserput aamma inatsimmi tunngavilik imaappoq nalilerutsigu meeqqat ulorianartorsiortut. Taava ingerlaannavik angajoqqaavini peertarpagut. Ajoraluartumik taavalu anaanaasut ataataasut imaluunniit angajoqqaajusut iliuusissamik pilersaarusiullugit aallartittarpugut meeqqat illuartissinnarlugit. Tassalu meeraq oqartariaqarpugut ajorsartunngortittarparput. Uagut massakkut, qanormi sullinneqarnissaa massakkut suleriaaseq allanngortittariaqalerparput kommuni allaffiani pappiliarsorneq millillugu ilaqutariit ornillugit suleqatigalugit ingerlatsiffigisariaqalerpagut. Peqqinnanngilaq aamma inuiaqatigiinnut akisoorujussuuvoq inuttut aamma aningaasatigut. Inuit Ataqatigiit nappaavutit. Ane Hansen. Qujanaq. Siullermik qineqqusaariamaanga illoqarfitsinni tikilluakuttoorutit neriuppunga nunaqqatitta ilassilluarsimagaasi. Qeqertarsuup Tunuani kommunissami nutaami suliassarpassuaqarpugut, Inuit Ataqatigiit pilersaarusiornikuuvugut meeqqaniit utoqqarsuarnut qanoq sullinneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Ajoraluartumik tassa Qeqertarsuup Tunuani aamma meeqqanut tunngasunik annertoorujussuarmik ajornartorsiutinik piviusunik peqarpugut maani. Inuit Ataqatigiinninngaanniit eqqarsaatigivarput meeqqat kannguttaatsuliorfigineqarsimasut eqqarsaatigalugit, sullinneqarnerisa saniatigut aamma allamik nutaaliortoqassasoq, tassalu massakkut ajornartorsiut aamma annernartorujussuaq oqallisigineqarneq ajortoq aamma ilisimaneqarnera killilerujussuusoq, tassalu meerannguit atornerlunneqarsimasut aamma meeraqatimi akornanni kannguttaatsuliornermik ingerlatsisaramik. Taannalu atuarfinni aammalu socialrådgiverinik kommuni allaffiani sulisunik arajutsisimaarneqartarpoq aammalu ilisimaneqarpiarani taakku meeqqat qanoq suliffigineqartariaqartut. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut pilersaarutigivarput psykologinik allanillu ilinniarsimasunik nunatsinni amigaataareersunik piinnarata, kisianni aamma nunani allanik ilisimasalinnik suleqateqartariaqartugut. Danmarkimi Janus Centereqarpoq, meeqqanut atornerlunneqarsimasunut meeqqallu akornanni atornerluinermut ekspertiusunik ilisimasaqartunik annertuumik. Taakkua qanimut imaluunniit suleqateqalernissaq taakkuninnga isumaqatigiissusiorfiginiarparput. Taamaalilluta sulisut aamma ilisimasassanik annertuunik ikorfartorneqarlutillu ilitsersuunneqassammata meeqqanut sullitaminnut iluaqutaasumik. Taassuma saniatigut sulissutiginiarparput aamma meeqqerivimminngaanniit atuarfimmut meeqqat ikaarsaartinneqartarnerata pilersaarusiukkamik ingerlannissaa. Tassa meeqqat nalunngilagut inunngoraangata, kigutitaaqqaaraangata, alloqqaaraangata tamaasa nuannaarutigisarpagut angajoqqaatut. Aamma meeqqat atuarfimmut meeqqat atuarfianni ikaarsaarnerani ilikkagaat siulliit aamma nuannaarutigisariaqarpagut aamma meeqqat atuarfianiinnerat tamaat. Aappi. Tapersersorlugit tassuunakkut. Tassa imaattaramiuna ilaa. Tapersersorniarpasi Atassut, Naja Petersen. Qujanaq. Aamma soorunami Atassumminngaanniit meeqqat oqaaseqartartuata oqaasii aammalu misissuisimanerat sukumiisoq aammalu tunuarsimaaratik erngertumik nalunaarutigineqartoq qujamasuutigaarput. Tassa soorunami suliassaqarpugut annertuumik suli. Aamma kommuninngorumaartussami nalilersueqqinnerit piffinni tamani ingerlattussaavagut. Tassa isumaginninnermi sullissinermi saaffissaaleqisarneq soorunami immaqa ilaatigut paqumisunnermik peqquteqarsinnaasoq. Ilaatigut immaqa allanik aamma peqquteqarsinnaasoq, kisiannili immaqa aamma sulisunik piffissaalatsinermik aamma peqquteqarsinnaasoq pasittaassinnaavarput. Kisianni soorunami qulaajaaffigalugit aamma taakkua misissortariaqarpagut. Sulisoqarneq eqqarsaatigalugu qujanartumik ukiualuit qaangiupput naalakkersuisoqarfik suleqatigileratsigu. Nassuerutiginnilluta Qaasuitsup Kommuniata kisimi kivissinnaanngilai, ajornartorsiutit saqqummertut aamma annertutigisut. Massakkumi taamaattumik kommuninngortussaq qanoq kivissinnaassavissiuk ukua namminersorlutik oqartussat ikiortiginagit? Tassa soorunami oqarsinnaanngilagut ikiortigissanngikkigut, kisianni suli tassa suleqatigiinneq ingerlavoq. Aamma taama imaannaanngitsigisut ingerlaannarlu neqeroorutissaqarata psykologinik imaluunniit tarnip pissusaanik ilisimasalinnik. Kisianni taamaakkaluartoq soorunami akisussaaqataavugut kikkuugaluarutta inuit, paasisaqarutta pinngitsooratta nalunaartussaatitaavugut. Taanna inatsisiniippoq. Taamaattoqanngippat aamma eqqartuussivimmi imaluunniit politiinut unnerluussaanermut kinguneqarsinnaasut ilisimavarput. Nalunaarutiginnittarnerit amerliartorput. Kisianni sullissineq pitsaanngilaq. Sulisut 55 amigaatigineqarput. Tassa taamaalluinnarpoq aamma ilisimavarput ukiualunnguit matuma siorna paquminartutut Eqqartorneqarneq ajorput kinguaassiuutitigut atornerlugaanerit. Siullermik atuagaq misissuisimanermi saqqummernikuuvoq arnarpassuit maani avannaani qanoq atornerlugaasimatigisut amerlatigisut. Tassanngaanniit suliaq ingerlalerpoq, oqaloqatiginnittarneri ingerlajartulerput misissuinerup kinguneranik. Aammalu taassuma kinguneranik, tassa ammariartorneq. Isumaqarpunga pisortat sumiginnarsimasutut aamma oqaatigineqassanngitsut. Aamma pisortat sulilluarsimanerisa takutissimasinnaavaat ammariartorneq massakkut imatut killiffilik. Tassa soorunami sullarlunnerinnarmik peqquteqarsimasinnaanngilaq. Aap, qujanaq. Sulisimagatta ammariartortut amerliartorput. Qujanaq. Qujanaq. Partii Naleqqaminngaanniit aamma MIO, meeqqat illersuisuata oqaaseqaataasut qujaffigaagut. Partii Naleqqaminngaanniit pingaartipparput isumaginninnermi inuulerinermilu sullissisut atugaat pitsanngorsarneqarnissaat. Taakku soorlu eqqaaneqartoqaasuittut kommuniani suliffiit 55-it sooq inuttalerneqarsimanngitsut. Ilaatigut pissarsioraluarluni ilinniarsimasunik ajornakusoorsinnaasarpoq. Tassani pitsanngorsartariaqarpagut sulisut. Qanoq? Ilinniarsimasut tikisissagutsigit atugaannik, akissarsiaannik, ulluinnarnilu atugassarititaasut kajumissaq tikikkuminarsaanissaq taanna suleqataaffigissavarput. Uku socialrådgiverit ilinniarsimasut amigaataasarput. Partii Naleqqamiillu pitsanngorsarneqarnissaat sulissutigissavarput. Qujanaq, Simigaq Heilmann, Demokraatit. Uagut Demokraatininngaanniit pingaartilluinnarlugu anguniagaqarput meerartatta atugaasa pitsaasunngortinneqarnissaat, soorlu aamma siuliani eqqaasareeripput meeqqat atuarfiini socialrådgivereqalersinnaanissaa aqqutissaasoq, meeqqat qaninnerusumik sullinneqarnera pitsanngorsarneqassappat. Kisianni aamma una oqaatigerusunnarpoq ilaatigut immaqa pisariaqarmat paasititsiniaanissaq, ersarissaanissaq isumaginninni pillugu, qaqugukkununa taanna isumaginnittoqarfimmukarsinnaasunga, ila inuppassuit nammineerusuttorujussuusaratta, inuunerput nammineq aqullugu, taava nakkarfeqartilluta immaqa saaffiginninnissarput paqumigisinnaasarparput allatut isigalugu. Kisianni ammanerusumik eqqartuinerusariaqarpugut tassani qanoq isumaginnittoqarfigut atorneqarsinnaasoq. Saaffiginnikkusulluni kommunimukaraluarluni imatut suliaq ulinngaannartoq, soorlu sulisut 55 inuttalerneqarsimanngillat. Taamatut saaffigiuminarsinnaagami taamaattoq? Soorunami naamik, taamaattumik aamma suliassaq annertoorujussuuvoq, qanoq iliorluta pitsaanerulersitsinissarput suliassaraarput uagut, soorlu aamma oqaatigineqartartoq sulisut ataatsip saaerpassuit suliarisinnaasaraat, taavalu aamma inuk killeqartarmat taanna eqqarsaatigalugu, sulisut atugarissaarnerulersissagutsigit pisariaqarsinnaavoq sulisunik ikkusseqqissinnaaneq suliassaq oqilisarneqassappata, kisianni taamaaliuinnarluta suna tamaat aaqqissinnaannginnatsigu, kissaatiginarpoq tamatta tassunga suleqataanissarput uagut inuttut aamma nammineq. Ja, tassa socialrådgiveri ataaseq 80-inik suliaqartarpoq. Ima suliassat 80-it tigummisarpaat, taava meeqqat 30 % qanoq sullinneqarput. Ane Hansen, ukua suliat qanoq kivinneqarsinnaappat, taakku Inuit Ataqatigiinni qanoq aaqqinneqarsinnaappat? Ukiualunnguit matuma siorna Inuit Ataqatigiit maani Aasianni borgmesteriutitaqarnikuupput. Taamanikkut eqqaamaneqassooq meeqqanut inuusuttuaqqanullu tunngatillugu annertoorujorujussuarmik sulinikuuvugut, aamma unnersiutigineqartarpoq taamanikkut sulineq annertummat meeqqat inuusuttuaqqat kinguaassiuusugut atornerlunneqarsimasut pillugit saaffissaliortarnikuuvugut assigiinngitsunik. Kisianni massakkut Qaasuitsup Kommuninngoratta tamakkua ipiartuaarnikuupput, allaat ullumikkut maanga killinnikuuvugut, misissuinerit takutippaat, sagsbehandleri ataaseq meeqqat imaluunniit 83 inuit sullittarai. Aamma soorunami artorsangaatsiarlutik sulisarput. Massakkut aamma paasinarsisut ilagivaat inunnik isumaginninnermut sullissisugut soorlu utoqqaat illuanni. Ilinniarsimasoqaraluarpoq sulerusuttunik, kisianni Qaasuitsup Kommuniata sipaarniarnerujussuaq pissutigalugu ilinniarsimanngitsunik atorfinitsitsinissaq sulilersitsinissaq qinerneqartarsimavoq aningaasat killeqarnerat pissutigalugu. Taanna meeqqanut iliuuseqarfiginiarpisiuk? Atorusunngilarput. Sulisut assorooreeqqisut massakkut ilinniarsimasunik siuttoqarnissaat anguniarparput aammalu pisariaqartitsineq aallaavigalugu avataaninngaanniit pikkorissaasinnaasunik aammalu ikorfartortigisinnaasatsinnik suleqatissarsiorniarpugut, soorlu taanna unnuk taasara Janus Center meeqqat akornanni atornerluisarmut tunngatillugu, ekspertiusut sulilluartullu aamma maani ilisarisimareerikkagut. Taamaattut ilinniarluarsimasut taama amigaatigigutsigit taava avataaninngaanniit atorniarsinnaasagut sulisunut nukittorsaasinnaasut aamma taakku aalluttariaqarpagut. Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut anguniarparput sagsbehandleri ataatsip 25.30-llu ataallugit tassa qaangernagit sulissasut. Qujanaq. Taanna pisariaqartoq. Qujanaq. Kommuneqarfik Sermersooq assersuutigeriarutsigu, inunnik sullissisut atugarissaarput assigiinngitsunik. Jess Svane, Siumut, ilissi taanna arlaatigut isumassarsiorfigisinnaanngilisiuk? Soorunamiorujussuaq uagut Siumuminngaanniit kommunit tamaviisa akimuilluni suleqatiginissaat pingaartittorujussuuarput. Una oqaatigilaarusuppara socialrådgivereqarpugut ilinniarsimasunik 200 sinnilinnik. Ajoraluartumik immaqa assaat inorlugilluunniit kommunini socialrådgiverit sulipput. Tassa imaappoq kommunini tamani ajornartorsiutigivarput socialrådgiverinik atorfinitsitsiniaanissaq. Tassaniissimavoq kommuni assigiimmik atortitatta immaqa pitsaannginnerat. Taamaammat Kommuneqarfik Sermersooq immikkut iliuuseqarluni amerlanerusunik inulerisunik atorfinitsitsiniaaneq massakkut periusissiornera isumaqarpunga aamma uagut nammineq kommuninngorutta unammilligassartalerujussuarmik uani nutaami alakkaamasariaqaripput. Kommuni akunnerminni suleqatigiinnissaat pingaartittorujussuuarput. Una ilanngutilaassavara, meeqqat oqaaseqartartuata avannaani angalaarnerata kingorna. Soorunami aamma uagut kommunimi iliuuseqarpugut. Ukioq kingulleq marloriarluta meeqqanik inuusuttuaqqanullu sullissisut naapeqatigivagut ataatsimiititaliaminngaanniit illoqarfinni politiit pitsaaliuisut assigisaallu misilittagaat ataatsimut katersorlugit qanoq ililluta meerartagut inuusuttuarartagullu eqqarsaatigalugit ajunngitsumik sullinneqarnissaat siunertaralugu. Taanna Naalakkersuisoqarfik peqatigalugu ingerlanneqarpoq. Taanna aamma uagut Siumumi ingerlaqqiffigerusupparput suleqatigiinnikkut. Taakkua immaqa oqarta isumagisarialittut taasariaqakkagut ajunngitsumik inuuneqalernissaannut ilaqutariinnullu ajunngitsumik akuliutsinneqarnissaannut suliarusukkatsigu. Atassut Naja Petersen, ilassutissaqarlutit nappaavutit. Aap, qujanaq. Tassa soorunami pilerinarsaajuarnissaq taanna aamma Atassumminngaanniit suleqataaffigissavarput. Unaana eqqaarusullugu tassa meeqqat taamatut nalaataqarsimasut ikiorneqassappata soorunami immikkuullarissumik ikiuivissamik aamma peqartariaqarpugut. Assersuutigalugu Nuummi meeqqat illuat pilersinneqarnikuuvoq usornaqaat aamma taakku taamaattumik peqarami taannalu Naalakkersuisut pilersitarivaat. Taamaattumik isumaqarpunga aamma illoqarfiit allat taama ittumik pilersitsinissaat Atassumminngaanniit malersussuarput, peqataaffigissuarput soorunami sukataarullugu. Soorunami aamma taamatut saqqummeqqaarneq meeqqamut imaannaanngitsorujussuusarpoq, taamaattumik mianersuullugit aamma suliaralugit aallartinnissaat pingaartipparput. Kiisalu aamma una Ane Hansen eqqaareeraa maani qaammaavik sineriak tamakkerlugu tusaamasaanikuuvoq. meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutimikkut atornerlunneqarsimasut eqqarsaatigalugit pilersinneqarnikuuvoq. Aammalu professionalerpassuarnik peqanngikkaluarluni ingerlalluarsuarsuarnikuuvoq, kisianni soorunami sulisui professionalinik orninneqartarlutik ilitsersorneqarlutik. Aamma taassumaannaalluunniit takutippaat sunaluunniit psykologilersuuttuaannanngikkaluarlugu, kisianni sulisut ilitsersuunneqarnerisigut angusat pitsaasorpassuit anguneqarsinnaasut, taannalu uagut Atassumminngaanniit aamma peqataaffigissavarput pitsanngorsaqqinnissaa, ilaatigut immaqa uterteqqinnissaa, tassunga tunngasunut suliaqarnerup annertusarnissaa. Taanna peqataaffigekkuttuussuarput. Qujanaq. Meeqqat pillugit partiit tamarmik suliniuteqarniarput. Massakkullu allarluinnarmut saassaagut. Kommuni avinneqarpat isumagisassat ilagissavaat aningaasarsiorneq inuussutissarsiornerlu. Kommuni avinneqarpata Kommune Kujallinngortussaq 6500 missaannik innuttaqartussaassaaq, taavalu kommuninngortussaq akikinnavianngilaq, pissutigalugu kommuni avinnera innuttaasut akilertussaavaat. Innuttaasormi ataaseq 5000 6000 missaani inuk ataaseq akileraarnerulertussaq naatsorsorneqarsimavoq BDO-minngaanniit. Aalisarneq inuussutissarsiorneq pingaarnersarivaat, massakkoqqissaarlu suliffissarsiortut illoqarfiini sisamani qanoq ikinngillat, amerlapput. Taavalu una kommuninngortussaq illoqarfiit sisamat kommunertik napatinniarlugu arlaannik suliffissaqartariaqassapput inuussutissarsiorlutillu. Suut inuussutissarsiutaalersinnaappat aalisarneq kisiat eqqarsaatiginnagu nappaaqqaartoq. Inuit Ataqatigiit, Ane Hansen. Tassa eqqaasassanut uikkaarpugut, kisianni uani pingasuinnaat taarusuppakka. Siullermik, siorna naalakkersuisooqatigiileratta Siumullu isumaqatigiissummut ilanngutsipparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit mittarfiit Qasigiannguani, Qeqertarsuarmi Kangaatsiamilu. Pisariaqarluinnarmata inuussutissarsiornermi inerisaanissamut tunngatillugu, taakkua aqqutissat eqaattut pisariittullu piginissaannut. Taava takorloorparput naalakkersuisunut suleqateqarluarnitsigut taakkua 2019-20-kkunni sanallugit aallartinneqareertariaqartut, maani Qeqertarsuup Tunuani inerisaanissarput siunertaralugu inuussutissarsiornikkut malunnaatilimmik. Taava aappassaatut nunarsuarmi allaninngaanniit suliffeqarfissuarnik tikikkuminnarsartariaqarpugut, soorlu makkua IT-firmarsuit, annertoorujussuit Google-ikkut, Facebookikkut allallu nunani allani tattoqisaakkamik, massakkut allani suliffinni aallartitsiffissarsiorput. Søkabeli maanga upernaaru anguttussaavoq, tassalu uagut nunarujussuarput inukittunnguugami tattoqisaaffiunani qarasaasiat tungaatigut annertuumik saaffigineqarsinnaavoq, aammalu taanna suliffippassuarni milliardinillu maanga eqqussiffiusinnaammat uagut taanna aallunniarparput, ineriartortinnissaa imaluunniit pilerinarsarnissarput taamaattunik suliffeqalersinnaanissamut tunngatillugu kommuneqarfik manna piukkunnartorujussuummat. Pingajuammi. Taava pingajuattut talittarfissuartaarusuppugut, tassa Sullualuk massakkut silaannaap allanngoriartornerani ammariartorpoq, taavalu Kangianinngaanniit nunarsuup illuatungaaninngaanniit niueqatigiinneq ajornannginnerusumik ammartussaavoq. Taanna nunatta aamma iluaqutissarsiffisariaqarpaa. Aasiaat eqqaani umiarsualivissaqqittorsuarnik pingasunik misissorikkaanni pingasut peqarpoq. Erseqqarattut taavatit. Qujanaq. Jess Svane, Siumut. Aap. Aap, qujanaq. Tassa kommunitut nutaatut aallarteriarnissatsinni pingaartorujussuuvoq kikkuugaluarpataluunniit suleqatigiit ingilluni qiviassallugu suunuku kommunimi ineriartuutigisinnaanngikkut. Ineriartuutaasinnaasut arlallit massakkut eqqunneqareerput. Aamma uagut siuttuuffigisarput mittarfinnik suluusalinnit illoqarfinnut minnerusunut pilersitsiortornissaq. Aningaasalerneqareerpoq misissueqqissaarnerit aallartinneqarnissaat. Taanna assigiinngitsutigut ajunngitsunik sunniuteqarnissaa naatsorsuutigivarput. Aamma misissueqqaarneq pereerpat uagut kommunitut pisussaaffigerusupparput akuliuffigalugu tuavisaarutigalugu sukkanerpaamik naammassiniarneqarnissaat. Kisianni aamma takornariaqarnikkut pinngitsuunngivilluta siuarsartariaqarpugut. Takornariaqarneq avannatsinni tattoqisaaffiulerpoq. Ippassaaninnguaq paasivarput. Aasaq manna Ilulissani takornarissat amerlaniangaarmata inissaqanngimmata Nuummut unnuisikkiartortarniaraat ullukkut tummaaritissinnarluni. Taamaammat sapiissuseqarluta assigiinngitsunik ikioqatigiilluta taassuma tungaanut aamma piareersagassaqarpugut. Erngup nukinga siuariartuutigisussaavarput, nerriviup qaanut qaqinneqarpoq massakkut aamma naalakkersuisooqatigiinnut. Utaqqiinnassanngilarput, matuma allanngorneranut illoqarfiup aamma sunniuteqartussaavoq, erngup nukinga atorlugu nukissiorfiliornissaq taanna piviusunngortinneqarput. Kisianni aamma Aasiaat eqqarsaatigigutsigit uggornartumik kananip amutsivik uninngaannartutut taaneqarsinnaasoq. Inuusuttortatsinnut, suliffinni assigiinngitsunik aqqutissatut immaqa atorlugu aallunnerulertariaqarparput takatuma atornera, aamma eqqaamasanni Aasiaat annertoorujussuarmik takanna suliffik ineriartornermut iluaqutigerujussuarnikuunngitsoq eqqaamavarput. Isumaqarpunga takanna isiginngitsuusaassanngikkippput. Aa, pilersaaruterpassuaqarpasipputit. Demokraatit Simigaq Heilmann. Illimita suut pilersaarutigisinnaasut, takorloorpisigit Demokraatininngaanniit? Uagut Demokraatini pingaartipparput inuit suleqatigalugit inuit ineriartornermut peqataatinneqarnissaat. Taamaattumik uani kommunissami nutaami pingaartorujuuvoq sinaakkutit pitsaasut pilersinneqassasut namminersortunngorsaaneq, soqutiginarsaaneq, aqqutissiuussineq, taamaaliornikkut aamma inuit perusuttut inissaqartillugit uagut tigorissanngilarput oqarluta akki aana suliffeqarfik. Kisianni inuit peqataassapput tassani, taamaattumik aamma sorpassuusinnaapput uani tikissinnaasagut illoqarfiit tamatta tamaani assigiinngitsunik pisuussuteqaratta soorlu sorpassuupput Qeqertarsuarmi, Aasianni, Kangaatsiami, Qasigiannguani. Taamaattumik inuit aamma tassani peqataanissaat kissaatiginartorujuuvoq takornarissat eqqarsaatigalugit annertuumik periarfissagissaaratta. Oqartarputit inuit utaqqiinnartunngortinneqarsimasut taavalu ilissi aamma utaqqiniarlugit. Immissinnut taava utaqqiinnassavisi? Naamik. Uagut arriillisaasarsimavugut soorlu sinaakkutinik pitsaasunik innuttaasunut aqqutissiuinngippallaartunik peqarsimanitsinni inuit neriorsuisarnerlu taanna ima kinguneqarsimavoq kissaatigineqalerluni kommuni ineriartortitsisariaqartoq. Uagut-una kommunimi sinaakkutit sullissineq pitsaasoq pilersittussaanngipput. Ineriartorneq aallartissappat. Sofia Petrine Brandt, Naleraq, illimita qanoq pilersaaruteqarpit? Partii Naleqqaminngaanniit pingaartipparput oqartussaaffiit amerlanerpaartaat namminersorlutik oqartussaninngaanniit kommuninut utertinneqaqqinnissaat. Assersuutigalugu sanaartorneq nunatsinni uninngavoq. Uterteqqinneqarsinnaasuuppat soorlu sanaartornermut, inissialiornermut kommunimut uterteqqinneqaruni kommunini sanaartorneq aallarteqqissinnaassagaluarmat namminersortut taavalu kommuni uummarissilluarluni. Atassut Naja Petersen, ilassutissaqarlutit nappaavutit. Aappi, qujanarujussuaq. Tassa soorunami taakkartorneqareertut uteqqinngikkaluarlugit Atassumminngaanniit oqaloqataaffigerusutagut aammalu iliuuseqarfigerusussinnaasagut ilaatigut taakkartorneqarput. Soorunami aamma taassuma saniatigut nunaqavissut periarfissinneqarnissaat imminit nammineq nunaminni inuussutissarsiornermik piorsaanissaminnut aqqutissiuunneqarnissaat Atassummiit soqutigisorujussuuarput. Ilaatigut soorlu ippassarlu aamma taakkartorigut aallarnisaasut taakkua arlaleriarlutik raatiukkut oqariartuuteqartoqartarpoq aallarnisaasutut aallartikkusukkaluarlutik, kisianni Namminersorlutik Oqartussat inatsisiliaasa aporfilersuineri taakkua peqqutaallutik aallarnisaasutut suliffinnguanik pilersitsisinnaasutut ingerlasinnaagaluarlutik periarfissaqanngitsut. Atassumminngaanniit taakkua peqataaffigerusuppagut aqqutissat oqaloqatiginninnikkut qanoq ililluta taakkua kajuminnarsarsinnaanngipput inatsit aaqqissuuteqqinnerisigut. Taavalu aamma taakkartorneqareertut soorunami Qeqertarsuakkut, Kangaatsiakkut, ilaami illoqarfiit ukua takornariaqarnikkut inerisarneqarnissaat taanna aamma Atassummiit peqataaffigaarput. Ilaatigut Kangaatsiamut ukiut Piffissaq qanittumi atorfik ataaseq nuupparput inuussutissarsiornermut sulialik. Tassani suliaqassammat Kangaatsiami ilaatigut inuussutissarsiornikkut ineriartorfissat suusinnaaneri misissorlugit aamma immaqa innuttaasut peqatigalugit suliaqarsinnaaniassammat. Aap. Soorunami aamma, qujanaq, una oqaatiginngitsoorusunngilara. Suliffissuit annertoorujussuit ilinniarluarsimasunut pisariaqartitsisut nunatsinni nussussagutsigit aamma sulisinnaasunik peqartariaqarpugut. Aap, massakkut suliffiit pioreertut sulisussanik amigaateqartut eqqaamassagatsigit. Ersiginagu nunatsinnut ilisimasalinnik eqqussuisariaqarpugut. Ilisimasanik maanga eqqussuisariaqarpugut aamma nunaqqatitta piorsarfigisinnaassaannik. Inuit Ataqatigiinninngaanniit pilersaarutitsinnut ilaavoq manna kommunissarput nutaaq Qeqertarsuup Tunuani ilisimatusarfigissallugu, ilisimatusarfiliuffigissallugu pilerinarsassagippput. Tamakkua ilisimatusarfiit aningaasakkaarujussuusarput aammalu ilisimasanik katersiiffiusarlutik suliffinnik nutaanik nassataqartarput errorsissunneqartussaapput, nerisussaapput aamma allatigut kiffartuussassaapput. Tassa tamakkuupput uagut aamma angorusutatta ilaat. Aamma Qeqertarsuup Tunua periarfissagissorsuugami. Qeqertarsuaq, nunangissorsuaq takornariarfigissallugu allatigullu ilisimatusarfigissallugu piukkunnartorujussuuvoq. Aamma Qasigiannguani peqarpugut kulturikkut eriagisat soqutiginartorujussuit nunarsuarmioqatigiit akornanni soqutiginarsaarneqarsinnaasunik ilisimatusartunik taakani illukkut attakusiuut nassaarinikuusaat uagut siulersuagut atuakkiorfigineqanngitsut allattuiffigineqarnikuunngitsut taaka piupput. Ila tamakkunannga allattuiumatuunik ilisimatusarumatuunik ornitassat. Aap, tassa ilisimatuut tamakkuupput aamma atorluarniarpat Inuit Ataqatigiit. Inuussutissarsiornermut periarfissat nutaat. Qujanaq. Jess Svane, Siumut, nappaavutit ilassutissaqarniarlutit. Aap, tassa ukua taakkartorneqartut saniatigut aamma isumaqarpunga Siumuminngaanniit suleqatigiinneq annertuut pigisariaqaripput. Aningaasalerusutut tikilluaqqussavagut, kommuni tikikkuminartoq, najoruminartoq, ilaalu ilanngullugit nittarsaatissavarput, taamaalilluta aamma ilinniagaqarluarsimasut inuussutissarsiornikkut kivitseqataasinnaasut maanga kommunitsinnut tikissapput pinngitsooratik. Ukua takornariaqarnermut tunngatillugu iliuusissaq piareernikuuvoq. Aamma tassa uagut taanna tigusussaavarput. Aamma massakkut inuussutissarsiornerup iluani inoqarfinnut assigiinngitsunut periusissiaq aamma naammassereerpoq angallanneqartunilu. Inoqarfikkaartumillu inuit namminneq pigalugu suliarissavaat ataatsimiittartoqatigiinnik massakkut pilersitsiortoratta. Qujan. Ja. Pilersaaruserpassuasi neriuppugut kommuni avinneqarpat takujumaarlugit massakkullu allamut saassaagut. Tassa sammissavagut innarluutillit tassa uagutsitut inuusut. Kommuni una kommunerujussuanngormat, Qaasuitsup Kommunianngormat innarluutillit mininneqartartullusooq misigisartut atagu ilanngutassiaq takulaariartigu. Naatsumik oqaatigalugu kommunerujussuanngornerup kingorna innarluutillit atuagaq ajorseriarnikuuvoq. Annertunerusumik pitsanngoriaatsimik takusaqarnikuunngilaq. Massakkut Qaasuitsup Kommunia avittussanngorpoq. Taassumalu avinneqarnerata kingorna neriuutigaara innarluutinik sullissineq ataatsimut isigalugu pitsanngoriaateqassasoq. Sullissitigut tamatigut atukkatigut aningaasaqarnikkut, ineqarnikkut, ikorfartorteqarnikkut, allatigullu ikiorsiissutinik sullissineq taanna malunniaatinik pitsanngoriarnissaa neriuutigaara. Ja, tassa innarluutillit peqatigiiffianni Hans Reimer neriuuteqarpoq kommuni una avinneqarpat innarluutillit pitsaanerusumik sullinneqarumaartut. Inuit Ataqatigiit Ane Hansen nappaaqqaarputit. Tassa ilumoorputit Hans Reimeri innarluutillit atugaat kommunerujussuanngornerup kingorna ajorseriarujussuarnikuupput. Aamma suli ajornerulernikuupput ullumikkut. Aamma kommuni aningaasaqarnikkut sipaarniarnerani eqqugaassunik siullersoq paanut ilaasarput ajoraluartumik. Maani Aasianni soorlu tarnimikkut innarluutillit, tarnimikkut nappaatillit angerlarsimaffia blokkiniipput ila, ilaqutariinni inissiami, taamaattunik angerlarsimaffissatut, qanormi pitsanngorsarfigineqassapput. Uagut kissaatigivarput aamma kingullermi kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnermi sanaartugassannut tunngatilluni ukiut qassit takusaratsigu taanna kissaatigineqartoq taakunngalu apuunneqassanani. Kissaatigivarput piffissanngortoq nutaamik illuliunneqarnissaat avatangiisit taakkununnga tulluuttunik. Taanna pisariaqartorujussuuvoq. Aamma soorlu meeqqat innarluutillit soorlu autismimik, Aspergers syndromimillu tamakkua nalaanneqarsimasut, eqqarsaatigalugit meeqqat atuarfianni arajutsisimaneqartarput sivisuallaamik. Qanormi arajutsineqarunnaassappat? Arajutsineqarunnaassapput ilinniarsimasunut tamakkununnga tappittunik pilersaarusiussinnaasunik atorfinitsitsigut. Meeqqat taamaattut aallaqqaammulli tulluartumik taakkununnga sullinneqartariaqarput. Aamma angajoqqaat taakkuninnga meerartallit ikiorneqarnerat, siunnersorneqarnerat, ikorfartorneqarnerallu pitsaanerusariaqarpoq. Taakkua pitsaanerusariaqarpoq. Atassut Nele Petersen, nappaavutit. Innarluutillimmita qanoq atugarissaarnerulertissinnaavisigut? Ja, aamma Hans Reimarip apeqqutaani qujanarujussuaq. Tassa soorunami unammisassanik anguniagassanik aaqqissuussassanik ulikkaarpugut. Tassa pinngitsoorata ilaatigut puigortunngortut aammalu taakkartorneqartut innarluutillit allat pinngitsuunngivilluta ataqatigiissaarisumik atorfinitsitsisariaqarpugut. Soorunami sunilluunniit suliaqassagutta tulleriiaarinerit aallaaviusariaqarput, kisianni aamma ilisimaarisariaqarparput massakkumut suliatta ingerlareersut aammalu naalakkersuisutigut inatsisiliornikkut suliat ingerlareersut sukkunukua aamma taakku pitsanngorsaaqataaffigisinnaagigut kiisalu aamma innarluutillit atugaasigut tulleriiaarinikkut qanoq ililluta taanna tulleriiaarineq ersarissoq aammalu pisariaqartitsinerit annertuut soorunami ataatsikkut naammassiniarsinnaanngilagut aningaasaqarneq apeqqutaavoq, kisianni ataqatigiissaarisumik pilersitsisariaqarpugut aammalu pinngitsoorata puigortunngortut utoqqaat illuanni inissaqarunnaartut ilaatigut utoqqaat illuini. Aamma taakkua eqqarsaatigisariaqarpagut ukua blokkiniittut immaqalu allaniittut saniatigut. Taanna Atassummi suleqataaffigissavarput. Atassut tulleriiaariniarpoq. Jens Svane, Siumut, nappaavutit. Aap, qujanaq. Tassa oqartussaaffinnik kommuninit nussuinerni oqartussaaffiit nuunneqartut oqimaatut kingulliit taanna ilanngivaat, innarluutilinnut sullissineq kommuni nuunneqarmat. Uagut isumaqarluinnaqqinnaarpugut innarluutilinnut ulluinnarni sullissinitsinni suli ilisimasagut mikivallaartut. Annertusartariaqarpagut ullumikkut innarluutilipparujussuit ataatsimoortillugit najugaqartittarpagut inissiani. Ilaqutariit assigiinngitsut nipiliorfiusut ilaalu ilanngullugit akornanni. Aamma nappaatitut ersinngitsutut taasinnaasatsinni aamma ilisimasagut mikisuararsuupput. Taamaammat uagut nuannaarutigivarput massakkut ullumikkut Nuummiittoqarmat taassuma tungaata annerujussuarmik ilisimasaqarfigilernerunissaa inuiaqatigiit akornanni siunertaalluni oqallinneq ingerlanneqarmat. Isumaqarpunga Qanormi iliorniarpisi Siumuminngaanniit? Kommunitsinni uagut nammineerluta nutaassami ilisimasagut annertusarnissaat siunertaralugit taama ittunik qaaqqusilluta ilisimasaqarnerulernissarput siunertaralugu suliaqartariaqalertugut. Aamma Siumut ilisimasaqarnerulerniarpoq. Inissianut tunngasut pitsaasut taakkununnga atugaritinnissaat aamma oqaatiginngitsoorneqarsinnaanngillat ikorfartortit ullumikkut paarlakaattorujussuit innarluutilittatsinnik atorpagut. Suna peqqutaanersoq soorunami taanna paasiniartariaqarparput amigaatigisartorujussuugatsigu taakku. Yes. Siumut ilisimasanik katersiniarpoq. Simigaq Halme Demokraatininngaanniit illit qanoq oqaasissaqarpit? Isumaqarpunga ilisimasat annikinneqarneri sooq sipaarniarfigineqarsimanersoq sulisunik pikkorissaasarnermut tunngasoq isumaqaraanni ilisimasat annikittut. Taamaattumik isumaqarpunga inuit sulisinnaasut peqqissut sulisariaqarput pissutigalugu innarluutillit utoqqaat meeqqallu sullilluarneqartariaqarmata. Annertuallaalersimammat uagut nammineq aalajangersimasatsinnik atornerluilersimaneq inuiaqatigiinni nammapparput angisoorujussuarmik. Taamaattumik uagut akisussaaffik inuunitsinni nammineq tigutigu. Utoqqaat innarluutillit meeqqat ikiortariaqartut assigiinngitsutigut taakkununnga akissaqarneruniarluta, taamaattumik taanna sipaarniartarneq sullissinermut tunngatillugu akuerineqarsinnaanngilaq. Taava una sipaarniarunnaarussi innarluutillit taava qanoq pitsaanerusumik atugarsaalissappat? Naatsorsuutigisoq assersuutigiinnarlugu pikkorissaanermut taamatut sipaarniartoqartarsimanngikkaluarpat sulisorpassuit innarluutilinnut tunngatillugu imaluunniit utoqqarnut meeqqanut arlaatigut innarluuteqartunut ilisimasaat annertunerulersimassagaluarmata, eqqortumillu sullissinerusinnaallutik. Ja, tusartuarparput nunatsinni pikkorissaasoqartuartartoq, taavalu ilissi eqqarsarpusi avataaninngaanniit tikisitsiniarlusi, taanna akisunerunngilaa, imaaginnarsinnaannginnami soorlu nunatsinni pikkorissarnikut atorluarlugit arlaatigulluunniit paarlaasseqatigiillusi. Taanna aqqutissaanngilaa. Oqanngilanga avataaniit tikisitsilluta taakku aaqqinniarlutigit. Nalunngilarput nunatta iluani pikkorissaanerit ingerlanneqartartut. Taamaattumik aamma taakkua atorluartariaqarpagut ilisimasat. Taamaattumik inuit akisussaaffipput inuunerput nammineq tigusariaqarparput massakkuminngaanniit. Inuit pisariaqartitsisut ikiorsinnaaniarutsigit ikorfartorlugillu. Jep, qujanaq. Sofia Petrine Brandt, Partii Naleraq, innarluutillit qanoq atugarissaarnerussappat una kommuni avinneqarpat? Una ilumoorpoq innarluutillit atugaat ullumikkut pitsaanngillat. Innarluutigittatta imaluunniit inunnik sullissinerup isumaginninnerup inulerinerullu tungaatigut pitsanngorsaassagutta, sutigut tamatigut pitsanngorsaajuartariaqarpugut malinnaatitsilluta. Assersuutigalugu pikkorissartarnerit innarluutilinnik sullissinermut tunngasut akuttusoorujussuupput nunatsinni. Innarluutilinnut sullissisut imaluunniit sulisartut pikkorissarnermut akuttusoorujussuarmik periarfissaqartarput. Tapersersortaasartut amerlanerpaartaat ilinniarsimasuunngillat. Aamma perorsaasut taakkuusarput aalajangersimasumik nalinginnaasumik perorsaasunngortartut. Immikkut perorsaasut siunnerfilimmik ingerlariaqqiffeqanngillat maani nunatsinni. Assersuutigalugu tusilartunut perorsaasut imaluunniit autismertunut isigisumik perorsaasut nunatsinni tamakkua amigaatigaagut. Amigaatigigutsigit taava. Soorunami Partii Naleqqaminngaanniit suleqataaffigissavagut tamakku qanoq ukua anguniarniaragut, susassaqartut suleqatigalugit minnerunngitsumik namminersorlutik oqartussat suleqatigalugit. Atassut Naja Petersen, ilassutissaarlutit nappaavutit. Aappi, qujanarujussuaq. Tassa soorunami soorlu Jess Svane oqarneratuut, innarluutilinnik sullissineq tigoqqammerparput. Aammalu ilaatigut naatsorsuinerit malillugit aningaasat pisariaqartitaraluagut ataaterujussuarlugit aamma tunineqarnikuuvugut. Kisianni tassa taamaakkaluartoq suliniarnerit ingerlattuaannassavagut aamma una Atassumminngaanniit oqaatigissavarput nuannaarutigeqigatsigu isumaginninnermut qitiusoqarfissaq pilersinneqartussaq Sisimiuni. Nunalu tamakkerlugu assigiiaamik sullissinermik tapersersuillutillu kaammattuillutillu ilitsersuisussat taakkua assorujussuaq isumalluarfigaagut. Ilaatigut aamma innarluutilinnik sullissinermi ilisimasat suli annertusaqqinnerisigut aammalu innarluutilinnik oqassagutta soorunami innarluutit assigiinngitsorpassuit nunatsinni atugarineqarput. Taamaattumik aamma immikkuullarissumik ilinniartitaanerit taakkua aamma suli pisariaqartippagut aammalu soorunami naalakkersuisoqarfimmik kaammattuutigissavarput taakkua annertuumik aamma pikkorissartitsinernik ingerlatsisarmata, pisariaqartitsineq aallaavigalugu uani kommuninngortussami innarluutit atuuttut suunukua aammalu taakku aallaavigalugit pisariaqartitsisunut pikkorissaanissat suut pisariaqartippagut kommunimi suut kivissinnaavagut aammalu kisimiissussinnaanngisagut naalakkersuisunut oqaloqatiginnissutigalugit. Aap, qanoq paasinarpoq. Ingerlaqqissinnaavugut taanna. Paasinarpoq. Atassummi peqataaffigissavarput. Inuit Ataqatigiit Ane Hansen. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartittorujussuarput aamma ataqatigiissumik sulinissaq taamaattumik naalakkersuisuutitagut, inatsisartuutitagut aamma kommunimi sulisitagut ataqatigiissaarisarpugut. Oqaatigisinnaavaralu innarluutinnut tunngatillugu ukiamut inatsisissaq nutaaq saqqummiunneqartussaavugut innarluutillit pisinnaatitaaffiinnut tunngasut. Taakkua aamma kommuniminngaanniit annertoorujussuarmik peqataalluta suleqataaffigisariaqarpugut, pisinnaatitaaffiit tamakkua unioqqutittuakkagut, ila sipaarfigineqartuarnerit pissutigalugit qaffassaqqinnissaat eqqarsaatigalugit. Tassa FN-ip inuit pisinnaatitaaffiinnut tunngatillugu innarluutinik pisinnaatitaaffiit eqqarsaatigalugit, tassunga isumaqatigiissummut ilaagaluarluta unioqqutittuaannarpagut aamma kommunini. Taanna anigortariaqarparput. Aamma uanga isumaqarpunga sulisussaqaraluartugut ilinniarsimasunik. Sipaarniarnersuumuna maani Qaasuitsup Kommuniani sulisunik ilinniarsimasunik atorfinitsitsiumannginnerup kingunerisaanik, massakkut sulisut assoroortut, assorujussuaq ingammik utoqqaat illuanni kanngunaannartumik pissutsini isigisaqarpugut kommunitsinni, uagut kommuneriligassatsinni soorlu. Imaattoqarpoq, utoqqaat illuanni sulisut, sulisuminunnguit, utoqqarnik puigortunngortorsimasut sullissinissamut saniatigut eqqiaasussaallutik, ingasussaallutik, ila taakkua qanoq iliuuseqarfiginiarpisi? Tassa amerlanerusunik sulisulerneqartariaqarpoq aamma sulisut taakkua ilinniarsimanermikkut qaffassanneqartuarnissaat isumagisariaqarparput. Aap, maani kommunissami. Qaffassaaniarput. Jess Svane, kommunit FN-ip atugassarataa arlaatigulluunniit kommunit unioqqutittarsimavaat, taakkua unioqqutinneqannginnissaat Siumup qanoq qulakkeerniarpaa? Tassa oqaatigivara uagutsinnut innarluutilinnut sullissineq kommunip iluanut taajuvoq, aamma tigusatsinnut taajunerpaajuvoq. Una sipaarniaannavimmi oqalunneq aamma uanga illuatungililaarusuppara, uanga takusakkakka innarluutilinnut ulluinnarni sullissisut pikkorissartinneqariartoqattaartut nuannaartut utertarput nukissaqarnerulersimallutik misigisimallutik. Taanna ingerlavoq. Taamaammat sipaarniarnerinnavimmik innarluutilinnut sullissineq eqqartorneqartoq uanga isumaqatigivallaanngilara. Taannaana ilassutigerusukkiga aamma inuiaqatigiit eqqortumik oqaluttuutissavagut soorunami allani utoqqarnut tunngatillugu nutaatut kommunitut uagut iluaagisagut ima suliarissavagut aamma politikkiliuttariaqarparput kommunimi uani qanittunnguanngortussaasugut ilutsinni. Taamaalisariaqarpugut massakkut kommunerujussuaq attuminngaanniit siorapalummut soorunami ungasissorujussuaq misigisimanartorujussuuvoq nammineq najukkamik piginneqataasutut allaat misigisimajunnaarnermut aamma kinguneqarnikuulluni. Una kommuni avinneqarpat qanoq najoruminarnerulersinnaava innarluutiliulluni arlaatigut Timigaq Demokraatininngaanniit illit qanoq arlaatigut eqqarsaasersuuteqarpit? Tassani soorunami pingaaruteqarpoq kommuni sinaakkusiortariaqartut pitsaasunik. Sulisunut atugassarititaasut aamma assigiinngitsorpassuusarput soorlu inigisat sorpassuupput isiginiagassarput. Kisianni sullissineq taakkununnga innarluutilinnut pitsaasuussappat sulisunut atugassarititaasut aamma qiviartariaqarpagut. Unami akerliaq qiviarutsigu uku sullissisut atugarissaassapput arlaatigulluunniit. Ukuami innarluutillit akerliatigut qanoq atugarissaartinneqarsinnaappat? Uani eqqarsaatigaara pingaaruteqarluinnartoq sullissineq pitsaasuuppat innuttaasut aamma atugarisaat pitsaasuussammata. Taamaattumik isumaqarpunga sinaakkutit pitsaasut pisariaqarput innarluutillit naleqartinneqarnera taanna, naleqarneq taanna piujuaannassappat. Ja, Ane Hansen, nappaavutit. Tassa Jess Svane akerlililaarusuppara. Socialudvalgimi siulittaasuusarsimapput tunuliarigaalluni Siumukkormiut. Tamatuma nalaani atugarlunnerulersimavugut. Piviusumik atugarlunnerulersimavugut sulisoqarnerup tungaatigut. Maani utoqqaat illuat Aasianni assersuutissaqqipput. Takanani sulisunnguit nersunaqaat, nersunarujussuaqaat, sipaarniarneq pissutigalugu ilinniarsimanngitsunik sulisulernissartik pisariaqartarsimavaat ila akissat sipaaqqusaammata ilinniarsimasunik atorfinitsitsisinnaanatik. Makkua utoqqarnut sammisassaqartitsisinnaasut, tangiartuisuusinnaasut allallu sygeplejerskit eqqarsaatigalugu tamakkua atorfiit sipaarneqarlutik ila ilinniarsimanngitsunik sulisoqarput. Tamakkua pissutsit qimattariaqarpagut. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit angorusupparput utoqqarnut isumassiuuneq pitsaasoq. aamma ilinniarsimasunik siuariartortitsisinnaasunik assigiinngitsunik sullinneqarlutik. Maani illoqarfitsinni innarluutillit aamma pitsaasumik sullinneqarlutik misigisariaqarpaat. Aammalu ineriartoqqiffiusinnaasunik soorlu ilinniarsimassutsiminut tunngasumik sulisut aallerfissaqartuaannartariaqarput kommunissatsinni nutaami. Qujanaq, paasinarpoq. Atassut Naja Petersen, naappaavutit. Aappi, qujanarujussuaq. Soorunami aamma innuttaasugut ilisimasaqaraangat piffitsinni. Aamma ilisimasarparput ilaatigut suliffeqarfimmi sumiikkaluaruttaluunniit ingerlatsinerup qanoq ittuunera ilaatigut aamma aallaaviusarpoq. Pisortaasoq immaqaluunniit pisortaqatigiit iluamik sulillutik ingerlasuuppata aamma sulisut ilaatigut immaqa ilinniarsimavallaanngikkaluarlutilluunniit suleqatigiinnerat nukittuumik ataqatigiissumik aamma aningaasatigullu aqutsilluartoqarpoq aamma ingerlalluartoqarsinnaasoq taanna ilisimaarilluinnaqqissaarparput. Kisianni tassa soorlu oqartoqareertoq, kommuninngortussami suliassanik ulikkaarpugut. Aamma qularinngilara partiit immitsinnut akimorluta oqaloqatigiilluta ingerlaarumaartugut pingaarnersiuinikkut aammalu aningaasat taakkua piumaakkagut qanoq aallarnisaatitut atorluarsinnaaneri oqaloqataaffigikkuttuussavagut. Pingaarnersiuineq tassani soorunami aallaaviussooq susassaqarfiit tamarmik qiviarneqanngitsoorunnaanngimmata. Aap. Qujan. Yes. Kommuni avinneqarpat Demokraatit ilissi, uku partiit issiaqatigisatit qanoq suleqatigilluartigisinnaaviuk innarluutillit eqqarsaatigalugit? Siullermik una oqaatigerusuppara pisortanik pisuutitsineq mianersorfigineqartariaqartoq. Uagut kommuni sinaakkusiisarput aningaasanik atugassiilluni. Taakkua tunngavigalugit sulineq aaqqissuunneqartarpoq. Sipaarniarnerup eqqorsimavaa sulisunik ikilisaanerit atuarfiit assigiinngitsutigut eqqorlugit. Taamaammat isumaqarpunga akisussaaffik tiguneqartariaqartoq oqarluni aap ilumoorpoq uagut taamaaliornikuuvugut. Massakkut taakkua sissuerneqartariaqarput. Taavalu suleqatigiinnissaq eqqarsaatigalugu tusaasinnaasara malillugu soorunami tamatta pitsanngorsarusuppugut. Aamma anneruniaannarluta piumasagut piniarsariniarutsigit angusassaqanngilagut. Taamaattumik oqaloqatigiittariaqarpugut pingaarnersiuineq, tulleriissaarineq, uungaanniit isiginani aamma siunissaq isigalugu pilersaaruteqarnissaq pisariaqarpoq. Aap, qujanaq. Jess Svane, Siumut. Kina suleqatiginiarneripput? Tassami partiit tamarmik suleqatigisinnaavigit? Tassami politikki tassaavoq kina sunik pissua ilaalu ilanngullugit. Tassanngaanniit aallaaveqanngitsoorunnaanngilagut suliassagut soorunami nutaaqqinnaat amerlasoorujussuit maanga eqquttussaavagut. Aqutsiveqarfiit Ilulissaniittut tamaviisa uagut tigusussaavagut, tamakkua aallaavigalugit oqallinnerput ingerlasussaavoq. Uanga nammineerlunga inuttut aamma kissaatigivara, aamma Siumumi kissaatigivarput tamavitta ikioqatigiilluta kommuni nutaap aallarteriarsinnaanera. Aamma aningaasassaqarpugut massakkut aallarteriarnissatsinnut, kommuni kattuteqqaarmat angisoorujussuaq akiitsuinnaqarluni aallartinnikoq perussanngilarput. Massakkut nukissaqarpugut, ueriinneq eqqarsaatigilagut, kisianni suliassagut suunersut aamma ilisimaaralugit. Ja, piffissaq ingerlapallakkami aasiit naanialissaagut. Tassa aatsaannguaq tusarparput partiit tamarmik suleqatigiikkusuppasipput, neriuppugut Qaasuitsup Kommunia avinneqarpat tamanna takujumaarlugu. Aqaguagu arfininngorpat Sisimiuni takujumaarpugut. Qujanaq unnummut isiginnaartusi tusarnaartusilu maangalu takkussimasut qujanaq. Minnerunngitsumillu qineqqusaartut qujanaq.